Funke, Funke, ó ń já mi láyà já, the way you love me right, the way you treat me right. And if they say I be snake, I swallow plenty money wey pass 36 mila for you. And even if I fail it, JAMB, oh no, I don't care, don't mind, as long as you dey here. Walai, and if you leave me, I die. Kò sóúnjẹ nínú pot, and if you leave me, see na wetin I go chop o. Walai, and if you leave me, I die. Kò sóúnjẹ nínú pot o, and if you leave me, see na wetin I go chop o, yeah. You be the brush, I be the paste. You be judge and I be case. You be treble, I be bass. Baby, gone are the days that I be searching for a babe. You be my shoe, I be the lace. All of them guys, see that be fake. I got you all of my days. Follow me, all of my days. Jeez. Gee. My G, my G, my G. Spyro. How you dey, man? What's going on? I'm good, I'm good, I'm good. My brother, this voice, na wetin you dey use dey catch the ladies be that, abi? No talk true. I no dey catch anything. You no dey catch anything. My brother, no talk that thing. Well, ladies and gentlemen, the one and only Spyro, super talented songwriter, singer. Una hear am now, una see voice now. Una hear the voice, una see the voice. No be so, no be so. And I will call him Mr. Nigeria because him and Nigeria dey share the same body. No be, Yes, yes. Abi na, abi? Yes, so na Mr. Nigeria him be. So Spyro, how far now? How you dey? Yeah, I'm good. I'm fine. I'm glad to be here. So I dey happy say I dey. I be one time say, "Baba, na so be, Na the vibe be na the vibe be that." Okay, looking at your kind, that freestyle wey you give us now, how you take put that? So, wetin make you say, okay, you wan just use that one to start, make people just feel you like that? Right from time, I've been one kind artist wey like to dey do live. Like, I no like make e dey pre-recorded. So make people just feel the natural, you know, as e take be from heaven. So you get. So as e take be from heaven. So you be one of those artists wey if live band no dey, your body no go too Yes, so flow. I no dey feel am if live band no dey. So I be that kind person wey say na when live dey, I dey get ginger. Makes sense. So as say you go agree, say you sabi play any musical instrument? Whether Ah, plenty. You dey play musical instrument. Ah, no wonder you like live band na. Yeah, no wonder, because if you no sabi play instrument, you just say, "Abeg, just give me the one wey you don mix, make I just do." But looking at the journey so far, how music don be for you, the reception with people, how they don see this your style of music? E dey amazing. E dey amazing. I never reach where I dey go. Normal. But we thank God say we no dey stuck for where we dey before. So we dey move gradually. So the acceptance, e dey, I mean, it makes sense so far. So, but we keep pushing. Okay, so e good say you don talk am say you never reach where you dey go, but at least you know say the movement dey on. And as for the progress of the music industry now so far, as you don see am say Nigeria now, we dey break different different records, dey go different places. You feel say this time wey you come out, wey you don dey this music industry, so na the right time, or you feel say, okay, maybe you suppose don dey come out before time, or how you take say am, na your right time to shine, to come out be this? Na the perfect time o, 'cause, I mean, God get plan, get reason for why I dey here now. So, and I know say purpose dey for why I dey the scene now. So this na the right time for me today. Makes sense. So looking at the kind of, which other tunes you get out there for people recently, the one wey you dey push now? Yeah, I just drop Irreplaceable, and e dey do well. Make una go stream am, make una go hear am. Na nice jam. So Irreplaceable, I have For You, I get Funke with David Ameyokun. And plenty songs wey dey online. Make una just go hear am. So if they want search for your vibes now, they go just go check for Spyro. Just go Google, type Spyro, straight up. Everything go E dey, go pour come out. Show, e go show. And you been make a mention of people wey you don do stuff with. You don do anything with some female Nigerian artists wey you push out there, or you go wan do? I don do some, but I never release You never release them. I go release them with my next project. Yeah, but for now, I never put out any song wey I do with female Nigerian. Why? Wetin make you no never put am out yet? Because we still dey try gather the album, put am together, make everything still Make everything stuffed. Okay. Yeah. Okay. Makes sense. Pre Pre, how you take? As you just dey hear the guy voice, you be like say, Na him voice, how you you no see me there again. I don be like furniture wey dey. Wetin happen? Calm down. Ah, okay. You see my number one. Na so. Na him voice na him first capture me, and I just dey wonder how you dey take maintain that modulation wey you dey pitch like that. Kí ló dé? E dey natural. So me sef no know as I dey take. So na follow come. Say no know as e Yeah. So na follow come. Na follow come. You know, understand why I dey tell you now, because that thing na wetin go make some people go off key anyhow when they dey sing. I get. Na follow me, I no know as I dey take do am sef. E just dey natural. So all your songs na this kind style na you carry, abi e dey some way be say No. you also carry say make e jam along with wetin dey happen? I dey very versatile with music. So I dey do Fuji. I fit do Fuji for you now. Now. Oya, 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 do Oya, freestyle Fuji na mu here. Freestyle. Oya na, let's go, let's go, let's go. Oní tí wàá di lùlù kẹ máa gbọ́, tí wàá di kọrin kẹ máa gbọ́ mi. Yégi, yégi. Jímọ́lá. Yeah. Ah, yeah, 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 yeah. Sweetheart. Oh God. Ah, now the voice come change to Mushin side. Yeah. That's it. Actually, na where dem born me for be that, na Mushin dem born me. So Ah, correct, correct. I been get opportunity to listen to different kind of music where I dey take enter any lane where I wan enter now. So Makes sense. Now, did you hear that? Well done. Did you hear that? See, I'm pure talent. You hear that? Undiluted. Spyro, abeg, wetin be your social media handle, jare? Yes, Spyro double underscore official. SPYRO double underscore official. Official. Yes. Spyro double underscore official. Ah, and that Mushin thing wey you do just now, e just remember me say, ah, I want to, I want to. Street boy, we street boy. We street boy. Nothing dey ṣẹlẹ̀, nothing dey ṣẹlẹ̀. Spyro, thank you very much, jare. You too much, you too much. We dey feel your vibe. Dey feel your vibe. Yes, my people, as the things dey be, you know as e dey be now, eh? Honorable. Honorable off the mic. Eh?